Zoo lus zoo lus tuaj tiag mog li nkawd tas li. Tub nkuaj qhua zoo lus tuaj tiag las li nkawd tas li. Tub nkuaj qhua nyob li kuv yawm tham coob li, kab ua npog lawm kuv tau qab mus tsev, nqaij xwm li kuv dim ntog lub npam ces. Cov poj hnub nws yuav quav qa thiab ne. Nyob cas zoo li kuv tham coob li, npog lawm kuv dim ntog qab mus tsev ua, xws li kuv dim ntog lub npam ces twb nyob kas luag vam tsev twb nyob thuaj zoo li kuv tuaj ntog lawm kuv dim ntog neeg tawm dim neeg dim nws tus neeg eeb xws li nws yuav cais neeg tus nrog nrog hauv lawm niam mus cawv xeeb ncuav nrog li kuv dim ntog neeg tawm dim neeg tus neeg ncuav neeg yuav nrog luag cais neeg ntws mus nrog luag ua qua. Neb nkawd tas li tub ua qua kuv dim ntog neeg mus tsuas neeg kuv tsuas tsav tawm mus ces yuav tawm tso qab kuv dim ntog neeg tawm mus los tawm peb neeg tawm mus los twb tawm tso los tsev neb nkawd tas li tub ua qua ib. Tsis los ib tso lus tshuav rau koj hais li. Zoo zoo lus tuaj tias mos neb nkawd tas li tub npua quaj zoo zoo li kuv txiv. tias kuv tij laug, nws tij nws tus neeg es txav tias nws yuav cais neeg, nws mus nrog luag hauv cawv xeeb. Cas nej tias kuv tij laug, nws tsis txawj phim, nws phim nws tus neeg es nws muaj qab es tis hau es, hau es tis lawm txog txog dawb kuv tij laug cais neeg ntawd lawm yeej tsis loos tsawg mog. Nyob li kuv tij laug txav, kuv yawm Tham Xyooj txav tias kuv tij laug nws tij nws tus neeg luag txav tias nws cais neeg ua ua, nej tias nws tsis txawj phim nws tus neeg es nws muaj qab es tis hau es tis lawm txog txog tias nej tias kuv tij laug cais neeg ntawd lawm yeej tsis loos thiab os. Nej nkawd lam li tub mos qua roob nti, kuv tij laug cais hnub txheej txhom thaum ub, kuv tij laug tsis lawv tuaj txhom teb los lawv xov txhom no yog lawv txhom xav nkaus no kuv tij laug yog tsis txhom teb no tuaj txhom ces yog lawv tus neeg dab tsi txav mus nyob mus vas nyob li hnub txheej txhom thaum ub, kuv tij laug tsis tuaj txhom teb los rau lawv xov txhom no yog lawv txhom xav nyob mus muaj tseg nkaus no kuv tij laug nws cov xuab tos li yus lawv tuaj txhom teb yog xwm tseem qab tsis xav nyob mus muaj tseg mas nej nkawd lam li tub ua qua. Xaub los tuaj, no los twb suav tuaj ua kev tag tuaj peb mus tag tuaj ntau thiab, kev tag kev no ntas thawj yuav tshuab mus thiab na. Kuv twb tsis tau pom nej cov nyob hauv nyab nej nyob na. Tsam nej tu siab na no txoj hau. Kuv tij laug ne, twb txog thaum ub nws tsis tuaj txhoj teb los rau xov txhoj no es yog os xa na. Es zaum no nws ho yuav tsis xov txhoj no rov mus tuam txhoj nyob, kom mus nyob mus npag. Cov no yog dab tsi xa, yog os xa los qaib xa? Los tus kub no ces yog os xa, yog qaib no yog leej twg xa? Qaib los? Kuv tseeb na. Saib peb yog os los yog qaib, saib yog qaib na. Yog los tsis yog, yog tsis yog yuav txhij qab Yog na, yog li koj ces tej zaum yog lawm thiab. Qhov twg mas tsis kuv txwm neb txhij neb lawm, neb txhob tias, ub, kuv teb tsis tau mas, tsis muaj nplua li ub li no, nws hnub kuv hnov ces kuv tsis thiab rau nej lawm, tsis nkaus na. Nco na, nco tsis ntas nco, kuv xwb kuv nco neeg no na. Tsis pub nco tu siab rau kuv lawm. Zoo nraug zoo nraug tuaj tiag mog me nkawd tag nrho tub ua quaj. Zoo nraug tuaj tiag los me nkawd tag nrho tub ua quaj. Kuv txiv ntaus suab rau li zus mus nws mus kib qab ntug suab nrov mus kib qab ntug kab, nws mus kib tshav ntug nrov mus kib noj na. Neb nkawd tag nrho tub ua quaj, kuv txiv ntaus suab rau li zus mus, nws mus kib qab ntug suab nrov mus kib qab mus ntug kab, nws mus kib tshav ntug nrov mus kib pos huaj. Neb nkawd tag nrho tub ua quaj. Tshoj no, tshoj no qhov yog rov qab tshoj no, tshoj. Ua tej thaum nws laus yuav tsis tau mus los nws los nag tas li, mus kiag los lub ces los nag npaum ntawd thiab. Pem thiab yog tsis yog tsis yog. Los nag, yeej saib ntub kev tis ntub ncuav lawm li. Nws mus kev los nag ces hais ntau, tej zaum yuav tseeb no yog mus kev pos huab, yog mus kev tshav ntuj mas kuv kom neb taug qab no. Yeej saib muaj neeg tau los nag ces yeej khi lawm li ntag. Zoo nraug zoo nraug tuaj tiag mog neb nkawd tag nrho tub ua quaj. Zoo li kuv txiv ntaus ua neeg txoov yeej nyob nws nkawd rab hlob tuaj txoov ntawd luag mus ntawd ab luag lub zoo li ua lawv kuv tso tau lawv peev tso nyab, kuv pab lawv nws tub yog neb nkawd tag nrho tub ua quaj. Zoo li kuv los kuv nkaus qab yeeb tais, kuv txiv ntaus peev tso nyab nws, kuv txiv yawm tham xyoo tshab kuv tw feeb mus tsis txheeb tso yuav tshab lawm nws tub cov nws kib ua lawm cov me los mus sib mos. Nrog li kuv txiv ntaus peev tso nyab, kuv feeb mus txheeb tso mos mus xwb txhua kuv yawm tham xyoo tshab twm yawg kuv txiv ntaus pluj nkaus qab yeeb tag, zoo li nws tub cov nws ua lawm tsov me los mus sib huas me neb nkawm na, neb tub ua qhuav. Tus sam no tham koj txiv Thaj Xyoob yom, hais txog nws laus na, nyob laus mus los kuj tau ua xwb kuj muab tsis tseeb thiab. Tab sis lub no zoo phem koj thiab yog nws laus luag tias txheeb tus txheeb tig na. Koj yeej mas luag hais tias nws los twb tso siab rau koj, luag tias nws los mus cia siab rau koj tiam sis koj yuav pw yog tij. Cuaj pluag tsib sib luag los yeej vam koj tuaj nrog tub yim tuaj tsis sib tes koj los kho, es tso plhuav koj yawm Thaj Xyoob. Ua li ntawd neb kom dai nws ib npaum ua tseem kev txwv cai nws yog kawg luag hais tias nws laus ploj nws laus tuag, qhov neb ob tug tuaj nram qab nram ua ntes tau nws tuaj tuaj nploog tsis sib ntes, nploog tsis sib yuag, neb pub kom sib ntes sib yuag. Kuv los hais ntawd, yog kuv tsis paub kuv thiaj nug neb ntag lauj. Es neb tseem nug kuv thiab kuv mus nug leej twg? Ua ntawm kuv nyob deb ne, kuv nyob deb kuv yuav tuaj txog ntu no ne. Ho neb mas neb tuaj nyob tau ob peb hnub no lawm mas neb yeej paub xyom cuab los tas. Nws hais tias nws laus nyob ces laus nyob yom, laus mus lawm ces nws ho tsis tshuav, tshuav nyiaj tej na ces tsam tej ci tub tej ci ho sib txeeb leej twg los faib los. Thiab yog los. Ces saib nws lub nciab ces tias Thaj Xyoob nug hais tias saib lub laus mus ne lawv tseg tshuav nyiaj tsawg tas na. Lub nciab yog qhov no. Yog kwv yog tij, hais ntawd Thaj Xyoob ne. Yog qhov no yog nej feem xyuam, yog nej kom kuv nug ces ho yuav hla nej los. Kab tos tuv lawm kev nas ncuav, kev tos taug mus kev nas kos, nyuj muaj nyuj kab nas muaj nyuj kev, nws yeej tsis taug nyuj kab os, nyuj taug nyuj kev. Hais lus Hmoob, txhob hais lus Sav, txhob hais lus Sav, hais lus Hmoob no Thaj Xyoob. Ncaj dhau. Kuv hais li no na, kuv hais tias nws laus nyob, nws laus khaws rab hlau tuaj taug mus ncaws luaj ncaws av luaj zeb dub. Nws laus kuv kwv tau pheej coj nyiag faib rau nws tub, tab nws tus nws laus faib los tsis tau faib. Yog nws laus tsis tau faib, nyob tsam nws laus tuag lawm ces, nws laus faib tsis txhua nws laus tuag lawm ces, xyom cuab yuav sawv los ua tsov mig mus sib huas. Kuv xav paub na, saib kuv tshuav lawm tas lus txeeb na. Qhov no mas yog nej feem xyuam los, kuv nyob deb kuv tsis hnov ne. Nws niam txiv khwv ne, nyiaj tshuav pes tsawg, yog hais tias lawv faib tsis txhua nws rho los kuv faib ntag lawm. Saib los muab rau tus niam txiaj vom los lawv muab rau cov tub no. Nyiaj mas thiaj mus sib txeeb na, nyiaj. Peb ua neeg nyob tus laus thiab leej twg tuag kiag ces muab leej niam mos ntxhi tuaj hauv ces nyiaj thiaj txeeb tas los kuv muam no tub na. Yog mas qhov no ntag tiag. No ces no na, pom zoo kawg, tiam sis kuv xav hais li no yog poj niam poj lag tub yau nkawd ib niam txiv nkawd muab txhua lawm na. Tiam sis kuv xav paub hais tias nkawd ob tug laus no kauv tes kauv taw nyiaj txiag tshuav pes tsawg no na. Yog tsis tshuav los no los kuv xav paub meej, ho yog tshuav no kuv xav paub meej no na. Mas tshom cuab mus ci qo kom zaub lawm tso tom ncauj ne, nyaj xeeb nyiaj los muab los kuv faib ntag lawm. Koj faib, koj faib, koj faib, muaj qhov. Faib peb mas yus yog tus yuav. Li ntawd mas, nej cov sam phiaj lawv qas laus nej sawv daws hnov nej mog. Lawv hais no, lawv hais tias lawv tsom cuab lawv lav hais tias lawv yuav hlub lawv niam. Cov no nyiaj txiag niam txawm muab, ho muab me ntsis rau tej nkauj tej muam, lawv hais ntawd uas tej tub tej cov qhob noom tej los, tsuas nws ua tub nws tus yug ua kev los nws tsis hais lawm tsis muaj leeb ces tej zaum yuav tsum ua cas thiab ho yog tias tus mus lub loj tom ntej no li nej nrog hnov, ntshe tus twg phab ntsa tus twg nrog kev hais na. Peb los yeej ua ntsej muag thiab, yog nws quaj cov txij nyob nraum peb kuj hais tsis tau, yog quaj kev tshaib kev khi peb yeej ua ntsej muag hais. Ces hauv koj kob kas pes kas txias lawm tsis qab os. Txias tu siav tsis qab hos. Zoo nraug zoo nraug tias mos nib nkawm tas li tub ua quaj noj li kuv txiv laus thiab nrog nrog lawm leej twg ntas nrog ib hnab yog neeg yog lawm niam ib hluas neeg nyob mus dab kuv quaj noj li kuv txiv laus nrog lawm leej twg ntas yog ib hluas neeg yog lawm niam ib hnab noj li kuv txiv laus nrog leej twg thoom qhuav mus dab mog noj li kuv txiv laus tus qhov qas yeeb tas thuaj kuv txiv laus pom lag tub yog zoo puab tas nyuj ntsuag mus zoo khi hluas kuv tas paub yog lawm leej twg tuav yog noj li kuv txiv laus tus qhov qas yeeb tas thuaj lawm kuv txiv laus pom lag tub yog nws tub yog nws khi zoo puab tas nyuj ntsuag zoo khi ntswg noj li kuv txiv laus tus qhov qas yeeb tas leej twg los mus tswm mog neb nkawm tas li tub ua quaj. Kev lus na, wb tsis txawj hais lus seev, yog wb hais lus Hmoob kiag. Hais txiv Thaj Xyoob yom, hnub no nws los mus los nws laus nyob, laus neb yog tus tij laig, nws los mus los nws laus thiaj li mam ua, nws laus dab laug nws los qhuas na. Los neb nyob, los neb yog txheeb kwv txheeb tij. Cia siab li zoo rau koj ua kwv Thaj Xyoob tuaj koj nws los ua tus laus dab. Hnub no los mus lawm, nws los poj lag tub yau na. Tshuav ob tug tsis tau muaj nyab, peb tug muaj nyab ces nyaj nruab hnub los tshav tsis tshua kub ho mob ntuj tej yuav tsis tshua no. Tiam sis tshuav ob tug tub ntsuag tsis tau muaj nyab. Nruab hnub los ntshe kawg vam koj txiv Thaj Xyoob rub kaus kwv ho mob ntuj tej yuav vam koj rub kaus vov, vam vov na. Kuv tij laug nws rub kaus qas yeeb tas, tsaum zoo thiab them los hais ntau, kuv tsis tso dab ces kuv saib yuav tsis na. Tiam sis qhov nws laus na, nyuj ntsuag ne, leej twg yuav tswj, leej twg yuav tuav. Lwm hnub nws yuav poj lag tub yau, leej twg yuav ua tus nta, xav paub. Nyob tsam hais tias, o, kuv tuag lawm ces peb tawm peb tsev tas lawm, yog nws loj tias tuaj ces nws mam li mus nrhiav nws poj niam nws mam nta nws. Ua thaum ntawd hais no quaj ntsuag txiv txoj kev kuv tsis pom zoo xwb lauj. Saib yog nej cov kwv tij no yuav tso rau ib tug tswj xwb as, los mas yuav tso rau tag nrho sawv daws tswj no kuv xav paub. Tiam sis hnub no nrog ne tsis muaj qhov twg nyob ntawd na, hnub no rov qab puas. Tiam sis tus nyob na, tham meej no koj tsis tab xyoob yom. Lub nta ces nws los yeej cia siab ntsoov rau koj, yog nws los ib txheeb kwv txheeb tij na. Ces hnub no nws los yuav vam koj nyob li rau ntawm lub thaj sam, tiam sis hais txog kev kam noj kev haus, ces muaj nws tus tij laug Thaiv no, kam noj kev haus nyob na, tiam sis xab theeb li hnub yog ho muaj poj muaj sev los lawv peb tug tij hlob na, peb tug hlob yog tias luag tej laus hais tej vim tam niam txiv, niam txiv tam kuj lug hnub no txiv tau txoj kev taug los peb tug tij ces khov kho rau ntawd. Tiam sis koj thaj xyoob los txhob tso lawv pov tseg thiab. Ces hnub muaj qhov twg los nrog lawv sab laj, dab tsi luag tej laus tej txiv piv txoj lus txiaj ntsha ces lawv mam li ua tus tuaj. Tiam sis luag hais tias ncauj xav ncauj lus los yeej yuav vam koj ua txiv thaj xyoob, luag tias hnub no koj yog nws los txheeb kwv txheeb tij, koj los ua qhov ntsej qhov muag ntsia thiab. Lawv peb tus tij nce nroos rau ntawd, luag tias niam txiv tej vim tam niam txiv tam kuj nrog muaj txiv twb tsa lawv ncig cuaj ncig yim lawm, txiv xuas kev toj kev taug lawm, lawv yeej nce nroos, yeej mam li xav. Kuv yog neb ob tug neb hais tias lawv cov hlob, nws ua txiv nws txawm tuag lawm, kuv hais ntawd uas nws yog lawv cov hlob ces no ho tseem hlub hais tias nws loj tias hlob tias ces nws yuav poj yuav sev, cov hlob ces no ho yuav nrog nta es, kuv hais ntawd nrog hlub kom muaj cuab muaj yig li cov hlob los kuj sis yog ua tau li ntawd mas koj thiaj zoo siab na. Yog hais tias ua tsis tau li ntawd no mas, ua li hais ntawd, yog no thaum nws laus nyob no ces zoo li uas tej me nyuam tsis txiaj tas tua, nws laus txoj muag qi nti lawm no ces cov hlob muaj cuab ces cov hlob tseem tsis ua cov yau, ciam diav liam txwv mas tsis tau na. Nyob kuv yeej yuav tam tsis kam xwb. Peb tus muaj nyab no ces yog lub twg yuav nyab no ces peb yog nws tus txiv tag nrho, Ntawd mas, tsis tas thov lawm, kuv kom nej lav mas nej thiaj lav, nej hais kuv paub thiab nej thov nej, nej lav nej, lav tiag tiag no. Thov los ces ho hais li ntawd os. Lav no kuv kom nws tsheej tab mas thiaj li pe ua ib txoj pe. Yog tau ntawd peb kwv tij ho ua tsis tau los koj mam, yog tau rau pob tw xwb mas. Noog nws xwb. Nkauj ntuj, nkauj ntuj, kuam thiaj muaj neb nkawm dam dej tub ua qhov, koob dib tsuj tib yawm tham coob nrov dib noog, tus ntuag kuv li tsis noog tias nrag tsis tsis ntuj ntuag kuv li liam noog ntuj nrag tsis ntxias noog tias tsis muaj noog ntuj ke, kuv yawm tham coob tsis tau mus hais pam lug tas lawm neb ntab kuv tseg os. Nrog li ntuj tuaj ntuj Kuv li tsis zoo tias rab tsis tib ntus, duab ntus kuv li liam, noog ntuj rab tsis ntxiag noog liam, tsis huam noog ntuj kab. Kuv yawm txhaj xyoo tsis ua dam, tsis txhais lawm mus rau nrab mus plam txaj ncua. Nyob li kuv txiv yawm, nyob txiv yawm txhaj xyoo tsis ua lawm niam xyoo tus me nyuam dhia li rhees tuaj xub fab kuv tsis ua deb ua npua dab mog. Nyob li kuv txiv yawm txhaj xyoo tsis ua noog liam, niam xyoo tus me nyuam dhia li rhees tuaj xub khaub kuv tsis ua deb ua npua dab, ua tsis huam lawm deb qhov mog. Nyob li tom kab ces toj tuav luam kev nas ncuab, tom kev toj toj luam kev nas koj es nej zoo ntom tas mus nrog tuaj mus tu qhuav luag mog. Nej nkawm tas li tub npog quaj es. Tsis muaj mas cuaj lawm, tej zaum muaj li no xwb. Peb yam no sawv daws pais kuv tseb nyuj muaj nyuj kab nees muaj nees kev, nyuj tsis tau nees kab nees tsis tau nyuj kev ne mog.